парке аттракционов, поход в цирк и незабываемые впечатления. Благотворительный фонд «Açıq yürekler» организовал День мечты для нуждающихся семей, живущих в отдаленных селах Раздольнинского, Сакского и Красноперекопского районов. Bugün Açıq yürekler teşkilâtı uzaq köylerde yaşağan balalarğa bir bayram yapmağa tırıştı. Bu balalar öz köylerde yaşap, çoq şeyler körmeyler. Onıñ içün biz olarğa pek meraqlı program azırladıq. İnşallah, bugünki kününi balalar çoq begenerler. Около 100 детей и их родителей несколько часов катались на различных аттракционах. Я из Раздольного. Здесь очень при очень классно. Ну, я каталась на колесе обозрения, на машинках. Мне очень понравился сегодня картинг, я катался на машинках, и потом я пошел на веревочный парк. После прогулки в детском парке дети отправились в цирк. Здесь они получили море незабываемых эмоций. Каждый из детей получил подарок и сладкие угощения. Menim oğlum Aziz, 16 yaşında, ДЦП hastalığı bar. Biz keldik Saq rayonından, Krayniye köyünde. Mına bugün Açıq yürekler bize balaları quvandırdılar. Çoq quvandıq. Я приехал с Анашкой, мне очень все понравилось. Sağ oluñız. Adet olğandayın er yıl Açıq yürekler teşkilâtı bizge, balalarğa er yıl bir bayram teşkil eteler. Mına balalar bugün pek memnün oldılar, sevindiler. Açıq yürekler sağ olsun, tutqan işleri oñdan kelsin.